начинается. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Можно ехать. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Техническое повреждение орудия. Стрельба невозможна. Гусеница сбита. Движение невозможно.